Mate CEM Art and Culture in charge Surya Rongphar ingcham a-reporter pusi karbong. Martin Rongphar BJP along chepa-okdun aputhak Dhansiri APHLC CC committee atum pen pherangke amei kangni pon. Karlitang Roel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armut det aputhak ahok akangsai longvek nangji pusi Bokakhat Police Station along dharna kepado pon. Rong isi thurpak pen dolong kaselam pon asorkar le porivartan sitame non anta japjedet. Martin Rongphar BJP along chepa-okdun aputhak Dhansiri APHLC CC committee atum pen pherangke amei kangni pon. Non MP kilik apor nangtebok bom apor ahut pupu asong angbong monit abe kachivung seroi ason ben nangmandet. Lasonsi Therepo niphai 25 arni Martin Rongphar lapen ke-ongdung APHLC along keklemdun abangphu bangphi atum BJP along kachepa-okdun ke thangnat kanahok ave pusi Dhansiri APHLC CC committee atum ahin pen pherangke amei along klardak pen lamthe pachini pon. Halapu Mohon Sing Tokbi pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke non MP a-candidate Amarsing Tisso ke Sixth Schedule aron chinine lapen inglong arat aphan kanghon kangjinso avepin pusi than pachini pon. Tangte non angton pen Mohon Sing Tokbi lapen ari sangho atum pherangke athengno nangkethandun alamthe pen le puthot arjupon ik sinang. Media kelang akorte atum aphan kardom pajir-iklo. Kardom. Nelitum media along pi apotsi vang nangkok ma? Labang ke isi kenangsot. Lasi mo nelitum la media along theklonglo je Martin Rongphar alangli abang BJP alongsi kemupdun pusi theklongle media along. Laso ajoine si nelitum ta media kevang nangkok adim ke lahen. Mane alangli abang ke ahok alam si neli thanji pachobai ke ningjeje nelitum abang ke, APHLC atum abang ke. Ahok alam si thanpo, nangtum aphan pachinipo, rat aphan ta. Ne alangli abang chinilo, drugs, laso cholo, drugs pini use lo, amat ke laso chobom ahutsi, mane police atum detain korilo. Amat ke detain korilo, mane lock up dengchoklo Diphu police station along. Amat neliphan birta nangpilo. Amat neli ta loge loge neli langdunlo. La nelitum korte atum pen, donjir atum pen chelangsi langdunlo. Mane neli alang koson koson ma ahok ma nahok. Ahoklo ma alangli abang ke lock up alongsi chinghung voilo. Lasi ajenot pusi nelitum abang ke lang edok ta ponpilo de, cold drink ta he. Lapen kecho kejun ahormu ta pitekanglo. Pen ke aning ta pathe tekanglo. Nang matha nangne, nelitum do pon nangtum, nang ajet ta matha nangne, matha chepasung nangne. Puya si neli aning pathe tekanglo Martin Rongphar aphan he. Anke laso case, jitu drugs, jitu case dokok amat, anke nelitum ta chingvai chingsai nangkoklo. Chingvai chingsai amatsi alangliphan secretary arpu pen pasuntuklo. Dhansiri CC committee arpu, secretary arpu pen alangliphan pasuntuklo. Athe drugs ke a-case abang ke thetan. Lasi laso case pen Non puta case ta solibom lang, lake ahok alam lo. Non puta thana alongsi non ta hela, thana pen lo, pen court along ta non ta helat voi lang. Mate attend dun nangkok lo non puta. Lasi laso ahut ta poisa nangchohang lang neliphan, neli ta rapdun lang. Lapen ke neli abang ke kanghon abang ke theta nangprang meta laphan abang ke. Sita achanok lason mane kimop dunji pu abang neli ta, neli asuri del he. Lasi non abang ke alangli abang ke laso case, drug a-case pen chepajokji pu ajoine si BJP along march dundel alam abang ke. Ahokpet alam abang ke. Pen ke alangli abang ke secretary arpu ta ave. Laso tangka poisa ale kecho-enji pusi alangli abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang alongsi march dundelo BJP alongsi. Lasi tangka abang pathepik alangli abang. Pen aphrang ta 12 bosor ahut ta la a-case do pusi pulo, laso amonit aphrang ta he. Case abang ke pina an dobom, amonit abang ke. Pen ke nelitum thang kelos ave. La Martin Rongphar BJP along kemarch dun ajoine pen ke nelitum Dhansiri, entire Dhansiri abang ke thang kelos ave nelitum. Athe alangli kam klemkle. Ahokpet alam party akam hedi klemkle. Mane drugs chodet amonit mati. Non ne thepo mo alomso aphi ke change phit. Lason jo, addict mati. Laso narcotic drugs a-case abang ke lake thepik. Lasi pen neli pachinilo laso case alangli. Non pura jujilang laso case ke ajoine si alangli BJP along kedun. Latum abang ke. Pute kedunji akam anta ave alangli ke inut arpu ta ave, ya ta ave, pen neli thandak lo mati. La Martin Rongphar BJP along kedun pen ke party atum thang kelos ave. Lake neli 100% guarantee pidai lo abang ke. Lapen non hu abang ke BJP atum abang ke rem vekpo. Election abang ke 100% APHLC abang si hai vekpo non MP election 2024 abang ke. Lasi neli assurance bithek. Athe pima non pu anta nelitum along mass joining dobom. Lapen BJP along itum mass joining kedo ke hedi lake false. Baseless lake. BJP to BJP. Lasonsi kejoin. Arsi media along ta klanglo lake neli keningje alam kali he. BJP amonit si ako BJP along kejoin dun. Lapujo. Lapen arsi ta dak meeting arrange pusi pujo. Dak ta monit dun abang avepin. Dak ta. So chair abang ke ne nam nak lo. Lasi non pen sa result keklang dak. Non ke BJP atum abang ke kerem binong pu non hu non pen sa result klang dak lo. Lapujo. Lapen ke arsi Bhabesh Kalita kevang arni. Alangli pulo, neke 5 lakh a-vote pensi haiji pu Amar Sing Ronghang pule hedi. Non le MP candidate he. Lake baseless lake. Thangta ave keningje tap lake. La nelitum lang mete 5 lakh ke lake zero, lang mete 5 lakh ke lake zero vote si kelongji la alangli Amar Sing Tisso ke. Ase alangli abang ke Sixth Schedule aron thang kethek mane kali. Thekthepin Sixth Schedule ke. Lasi miyadi patta ta non rat atum an kechohang jo ta pipedet mati. Anke ilitum abang ke keduk det atum ke miyadi patta longte pusi ning chethe akha. Seta alangli abang ke file pending chek. Poisa pipe te miyadi patta ta pipe. KAAC EM Art and Culture in-charge Surya Rongphar ingcham a-reporter pusi karbok. Sonsi social media chetai along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar alangli ingcham a-reporter pu karbok pon aphuthak Karbi Anglong News apherangke Dorsing Tokbi ahin pen ning kangsamse social media along chepaklang pon. Dorsing Tokbi det le pherangke klembangphu chot kali, Karbi Anglong lapen kaprek kaprek state along keklem apherangke atum anta ingcham a-reporter loma puta akehai EM Surya Rongphar aphan arjupon meme alam. Tangte alangli ingcham a-reporter pu kaningjepon alam ke kopi kechokche alamthe kedosi lapuson pherangke aphan kipupon longloklo. Labangso alamthe akehai EM Surya Rongphar vaidak pen than pachini nangji puta ke-ongdung apherangke atum pen kehangpon pado. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom Karbi Anglong rat atum, neli non Facebook along labangso alamthe kevang nangkok lahenlo. Borjan along a-EM akehai Surya Rongphar. Alangli nelitum Karbi Anglong reporter, Karbi Anglong det lapu-elo, India angkangpi reporter aphansi pudamlo, reporter pulote angtonlo, press media aphanlo. Alangli reporter aphan ingcham a-reporter lo lake pusi nelitum aphan nangkepu do. Neli hala screenshot nangtum aphan paklangpo. Lasi lapuson inut EM pulo tangte nelitum reporter aphan alangli ingcham pu nelitum aphan nangkepu nangji ke lake a-right away. Alangli inut kaporhi do-o abangphu lo, lapen kethek ke-o abangphu lo, labangso apotsi alangli EM manlo. Lapen alangli rat aphan kepangri abangphu lo. Pulote rat aphan ning kepangsam nangji alamsi alangli ningje nangji. Nonke rat atum aphan nonke nelitum reporter atum aphan jongsi ingcham pu jongsi nangpudet pulote rat aso atum aphan ke alangli ansi langplot asonsi theklongpo. Neli reporter lo pule neli kachepathe-o lapu aphan alam kali. Sitame alangli nelitum aphan ingcham pu nangpu abangke, labangke nelitum chokche, alangli labangso alam kaningje ke, neli Karbi Anglong News along non bortoman amat ke neli hadaksi pherangke klembomlo. Lasi patuve apor dak Duarbagori along hadak inut Rover Ronghang aphan Golaghat district along bang apran armudetlo, labangso apot nelitum news endunlo, labangso news ke-endun pen ajoksi alangli neliphan ingcham reporter pu lapuson neliphan kipu abangke labangke ning oila. Atheke ajo jirlo apor nelitum ko-an kachepaduk lang, ajo pirlo kedun nang. Alangtum kopi akesung ne. Lahai alam detail alam, alangliphan kopi pensi apran karmut ma, kadokave ma kardak kachiniji aphansi nelitum ke, kepangdak aphansi nelitum dunlo. Lapen hala kachiru ret, kachiru ret abang aphan nelitum lamthe sita arjuje. Kopi apot bang aning duk ning oi nelitum ja chini ke. Nelitum ta la-an lule. Hala aphan nelitum karjuje ke. La rat nangchetongdun atum arong asor, apuriar atum. Kopi koson, ko-an apor si hem pen kebar, lapen hapu ko-an apor pensi kevang, lapen koso apor si alangli khotona kepho. Lahai alam nelitum karju si karju chot ke. Lasi lahai alam karju pensi alangli nelitum aphan ingcham pu nangpu abangke alangli Surya Rongphar akehai. Nangli yonghe, nangli EM, thekthe ong abangphu sitame ingcham pu reporter atum aphan kipu abangke labangke nangli meme, nangli non BJP sorkar alongsi nangli non ke jo kangtangkring BJP sorkar henlo. BJP sorkar along ke mane kemesen atovar kejapon pusi nelitum thekponlong. No corruption pu tame dolo, lapen kadokave tame dolo, mane kemesen atovar si kedam pusi nelitum theklonglo. Ante non abangke nangli jongsi nangli ingho pen lam kangli kangther pule pudet tame lo, nonke nelitum aphan ingcham, pulote nelitum reporter atum an ke ingcham to, ani vang to nangtum aphan a-news to, ante nelitum nang BJP a-news tame nelitum ke ingcham atum tong news pira lo ma. La kali, nelitum aphan ingcham pu nangpuri. Neli det kali lake, all Karbi Anglong pherangke atum anta nangliphan nangpuji lake. Lasi ingcham pu abang nelitum aphan nangpu nangji nangli authority ave, mate a-right ave. Nelitum ta ingcham pele mahang athe kali, neli pei ta Karbi, neli po ta Karbi. Neli po ta ingcham kali, neli pei ta ingcham kali, lasi pini ta ne ingcham chedetlo neta, pini ta monit kemanlo. Lasi ingcham pu nangpu nangne. Nangliphan le nangli inut EM aphan nangliphan ingcham pu nangpulo tangte nangli ta ning oilak ji. Lasi lahai angbong itum, nelitum angbong mane nanglitum methang akam asai, nangtum methang akam asai chedamnon, nelitum methang asai, nelitum methang asai cheklempo. Apotsi lahai angbong itum badha nangnelo, nangli langdunnon, nangli jongsi nginso duk pote nangli cherapdunnon. Nangtum ajakong do mati, EM mati, nangtum cherapdunnon. Alangtum aphan ke, kemesenji aphan nangtum ahirjume pidunnon, cherapdunnon, tangka poisa pen chenglok, keduk kesung along nangtum cherapdunnon. Lalo nangtum mesenpo. Lasi nelitum aphan reporter atum aphan ingcham pu abangke nelitum aphan nangpu nangne pusi neli nangphan choningrilo. La-an helo. Karlitang Roel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armutdet aputhak ahok akangsai longvek nangji pusi Bokakhat Police Station along dharna kepadopon. Lasonsi kedamtang niphai 25 arni lakhai 26 Duarbagori MAC keparlo Kakojan along Karlitang Roel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armutdet aputhak Golaghat District keparlo Bokakhat Police Station along methang Karbi akhei isi kachinghon pen kachesong asai mate dharna kepadopon. Labangso kachesong along Golaghat Additional SP John Das aphan pinpur alo sitame pajirponlo. Athe karlitang Rowel Ronghang aphan pangthek hekthe atum adai avepin pen apran karmudet ajok ahok akangsai longvek nangji pusi kachesong asai dengponlo. Karlitang Rowel Ronghang asarbura amen Bilison Ronghang, asarpi amen karlitang Elizabeth Ingtipi, achor amen Dorothy Beypi, asopo amen Sarklong Ronghang, arong amen Kakojan pusi pherangke atum pen birta ripdunlong. Isi ningduk meme, therak meme, chijinso meme, lamthe chepaklang athai avepin angdeng. Pi apot ma ilitum methang alongri along lapu-an police, army, CRPF kedo angbong sitame thangnat akhei chok van ave. Ilitum kadokave sitame chinilo, patumi arni kangsam apor 26 number Duarbagori constituency kaparlo Kakojan pu arong along, Kaipholangso chethangdup arong arai along, Golaghat district, ladak Bokakhat police station keparlo, bagan alai along amatsi ilitum karlitang akorte Rowelson Ronghang aphan amethang agari arlo amatsi pangthek thekthe atum akethok tok lulu ma pathi dekanglot. Ko-an ilitum kesung iphonang. Methang along klam, methang athikup along pu-an ta ilitum pini arni dak kejok van ave. Lasi pini ilitum ningduklo, lasi kadokave solangdo Karbi arat chot kalisi, kadokave akhei kedo-an sitame labangso kithilot aputhak abang ilitum ahokpet akangsai akelongji aphan ilitum cheto nangji. Pi apot ma, jongsi kedamtang ilitum theklonglo, kaprek kaprek ilitum hala karlitang abang phi phi atum ason thakthak jongsi pangsamri li pule ilitum ning kangsam avedet lapen karlitang Rowel Ronghang akarjong sitame ning sampon un-e. Lasi ilitum non ladak Bokakhat police station angno athikup a-gate along lasi ilitum ladak kehang ataram nisi chepavepin ningduk chepaklangponlo lapen ilitum memorandum sitame ladak Bokakhat police station OC pen chenglok Golaghat district along SP sir aphan anpar sitame Assam DGP sir aphan sitame nelitum memorandum piji, laphan proper investigation ahokpet akangsai kelongvekji aphan, lapen proper investigation ahokpet akangsai alanglitum rat aphan anparta family ro, karlitang Rowel Ronghang family aphan pi thekthe tik ke nelitum ningduk chepaklang merji lapen kachesong ingtonte. Lasi neli We want justice! Justice! We want justice! We want justice! Rong isi thurpak pen dolong kaselam pon asorkar le porivartan sitame non anta japjedet. Kedamtang Therepo niphai 25 arni BJP ke porivartan asorkar lo Karbi Anglong ta chingthurpiklo pusi Team Karbi Anglong atum along meithai meeting along cheparo kaponlo. Bonta keledamde adim dopiklang puke badu ta chini. Lasonsi Langpher constituency keparlo Bokulia Municipal Board arlo Ward nong 2 Bonglong Tokbi arong sitame kachingthur amo keledamde kechethansi jokplotlo. Mate nangkeletong kethekthe pu-an chotlone kosonlonelo. Sitame pini arni anta rong arat kacheleng atovar ave, kejun alang ave pen danglok ason ason sorkar pen kipi avarsai kelongdunde penang do. Arong arta abang le ningkan 50 ta keso thuthelo. Sitame kachingthur atomon abangke japjedetlo. Ante pini ladak Karbi Anglong arlo kedo Langpher ahavar along 11 nong Langpher constituency arlo je Bokulia Municipal Board arlo Ward nong 2 along kedo Bonglong Tokbi arong kaiketa neli post arlo de pini abangke ladak methang sorkar aphan sorsar seta un-e, sorkar aphan sorsar ta leve, montri tame keklem keduk pen mathadam pulote ili vote ke pinangkok apot, vote pidet pen tame ili ke thangta longle, labangso alam abangke ningje nangkok-i ba, terang pon nangkok-i. Non kevangjilang Lok Sabha homosti tame non election chengbomlo, ba non kechengthupo, anke non ke apor nanglelepo, je Karbi Anglong Autonomous Council election po pulote rong nanglutlepo, adon adon abangke vote abang nanghangji, tame rong aphan kechiru ba kangthur ponji abangke kematha ponpo abangke non puta avepin asonsi theklo. Lasi non hetjong kevangjilang election si aphrang aphrang ke dak Langpher ahavar along kedo Bonglong Tokbi arong aphanta isonbak avar asai ne piponte pusi Bonglong Tokbi arat kedo-an tame puthot Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri ik padikrimlo. Lapen thu non la Bokolia along kedo ward nong 2 along sitame ward nong 2 ahin pen tame thangta lapuson kerap ta ave. Be dolong tame pini che kedolong tame keklem ke lake non kalilo. Aphrang pen ta proposal kethap untanglo. Pen drain sitame proposal kethap untanglo. Tame lake thap untang anta non ta akai ta kejuthupo, ningkan pho ta keplengthupo, nang thangnat kerap abar sai ta theklongdet, asonsi theklong lasi upai.